Tung saudara samita do bagani ngomong rohan di bata di bagasan panggalan hidup kita. Jalatun soha suratan do dengan di basana. Noy matung do kita di bagas keroon. Aku pahon pesta kotilon. Do puncak tahun prasen lokaun. Maka lason pas-pas di bata natrajalo. Do asmi rohana di bagasan Yesus Kristus. Ima lokal. Hidup kata di bata, puji hamuma ibana martungan suara di saat ini, puji hamuma ibana martungan arbak bersorgan, puji hamuma Jehovah martungan tari saya kedua kamarton nama dia, puji hamuma ibana martungan kasati dua tuliar, puji hamuma ibana martungan kokung panggora, puji hamuma ibana martungan kokung panggari. Atong puji ma Tuhan kami tete, puji ma Jehovah di Jakarta. AKBP Cimahi Resort Jalan Sisinga Maharaja Marlas Miroha Maria Iya Jalan Marlor Olo Makalason dengan bahasa di Jehovah di pesta Gotilondo puncak tahun paras Miroha ibadah do mual di pasu-pasu dohot hamolota muaimpe patarida hota ma pasopauta panindang yota dohot las Miroha di pasu-pasu di Jehovah naun tajalo marhite-hite budaya habata-hota atau amang pamual parbosi alu-aluhon majolo tu debata aman nama nompalang dohot tanon dohot nasa isina ima Tuhan Jehovah aman namu tada kami di bagasan goa ni anakna Yesus Kristus. Nakalupahon hamisian dosa dohot hamakaya marhite mudarna nabadiai. Alu-aluhon matutol di parbadia naruar sian amai dohot sian anaknya Tuhan Yesus Kristus napajojong huria nabadiai. Nunga di adu-aduhon hambe kule bata ama anak Yesus Kristus doto di parbadia. Onpe aman pangkol pergosi. Nomor bunga do dasa nadong jala di bata do harroan isadugna. Nuaing bahindama majolo godang mula-mula. Las padomu ma dohot godang soka-sokai. Asa jolo masobaham tu jolo di Tuhan di bata Jehovah sesadai. Na tumopalang do tanon. Dot atu anak Yesus Kristus
nang mate kumopop kita jala mulat mangulu tul barbadia na mangneu hasani dosa las diroha dot ngul nay baru na soras day. Lunga bahami be Tuhan Jehovah, mari kita tahan si majujung dobor roha. Noeng pe amang pangluar pargosi. Naik lihat teman nami ma Kristus, si lehon pasu-pasui. Songon panindanion nami tu portio. Alani pahedam magoda lihat-lihatin. Asal mangaliat kami pakalason. Jalan mangkamlihat hon pasu-pasu di debatana usaha Tuhan be. Sama ngeliat kami mangolokon hangoluan na pinatupan ni Tuhan Yesus asa ngeliat kami mamaritahon barita na uli jala patupahon ulaw asmi rohay asa hat pahorasan hat asmi roha hat hadameo hat hasonangan tu bangso kami.
dahon belas ni rohata di pesta gotilon. Dohot puncak tahun pas ni rohanon. Jalan nunga kapatujuhon pasobauta Yesus Kristus sidin pasu-pasu tumuluta. Ibana do raja na masu-masu bulu ni akan na taulang. Jelas ibana do silihun hamukuan di kita. Atong ke parasi di roha mahamu. Somon amamuna parasi rohai. Jalan apuji matuhata mati di kuede sangat di Jehovah. Marhite-hite guarni bebata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, na tumupalangit dohot anoon. Dohot di Jehovah dohot anoon, rodi isina, wati bion dohot pangasina. Ayana dohot dapat dia isi dona jadi nakok tuduluk ni Jehovah, jalak isi dona humjong jong sogok di hajong-jong ani habadun nai. Di mahala namaruli pasu-pasu siang Jehovah. Dohot hati orang siang di manami Adonai. Haleluya. Yang matita ali Tuhan bebata amanami na di banua kitjan bodo hararwani sude dengan bahasa namaragam-ragami ali pasu-pasundo bahin marparkue sude dan juga di tangan nami dari parmudu bodo kami na tinopam asa tunang rapar di bahini markumu kami nuai madot moliate siya nasa rohan nami ko siang tangan mudusde di jalo kami nasa nadenggan kudaging nami do ukoti nami jal asmi rohamdo na mga ramuti kami onpe sa jalo makamulatan rohan nami ako ni serehon matobding tu kami na mamungay do takiluhon mata ni rohan nami asalam bila kami sude nadenggan sude na uli na pinatongon nito kami asalam ringkas rohan na mamuji do pasangat ko marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hatani upama, pinalik bulung si hupi, pinarsaong bulung siala, sotung sumolsol di pudi, dada si paingot nasuada. Atong tangyo kamuma patik ni dibata di minggu tas sadarion, di mana tersurat di Matius 22 ayat 37 rodi 40. Jadi di dok Yesus mak, si haholongan mudo Tuhan de batam sia nasa tiatem, sia nasa hosam, do sia nasa roham. Alai dos do argani dapat dua honon, si haholongan mudo dongami doson dirim. Atong nunga dibagi hamu patik ni dibata, asata haholongi Tuhan dibata do dongat jolma. Nuang pesongoni dok ni hatani upasa madohonoku. Ai marjulak sian batu, patik nauli na marulak-ulak, apu hamuma di bagasan ate-ate do to dimuna. Kur anak sekolah minggu. Koordinasi.
nuain kapiti maka kata-kata ni dibata tarinot masa dosa. Sumondo kata ni Tuhan Jehovah. Nuna kola pasisi atau sinis kemampuan telah semuanya pun menolak akan bersama. Semula makhluk mau ay auto sifat Allah. Kasangat ma di bata mendidikan.
Sidok hatani upama acimun sadabolkum pege sakaripang manipum raputoru mengangkat ratu bijang atong rapdo dongata sa proses ando portibion tak tidak pun ma aprosotai au porsea di bagai Jehovah ido ama pardogo nasuhatu dosan na mokalan korotan au porsea di Yesus Kristus anak di bagai Jehovah sesare Ibarat manusia Maria, naga kita biasa yang di parbadia, adora soal Tuhan. Hidup Tuhan, na Tuhan maberni, di pangumah Yesus. Nama ada terpakai perkembangan di bawah pinasilang, dan buat penutur gunung taman. Namulah mengurut di air Tuhan. Nama naik surga, terlalu besar aman naik pada gunasa sesuatu. Di sisi mana banyak yang memulak surga tanah om. Mengurupi anak mengurupi namati au porsea itu di parbadia jala adu sadar yang dari dia kuria apanya asisten akan dari dia doa desaan dosa doa dia lain mula mengurus surga yang diharap namati doa yang tuan salah sudah amin. Kor amasio Lord,